اللهم صل على سيدنا محمد. Диналъул вацал, гьитӀинал кӀудиял, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь ва баракатугьу. Аллагьас нилъер гьаб дандеруссин жиндие гӀоло дандеруссаралъун гьабеги. Аварагасул шафагӀат нилъер щолеб мажлисалсанги гьабеги. Баракатал, рахӀматал рищулеб мажлисалсанги гьабеги. Чанго-чанго нилъ гӀахьаллъараб квешаб мажлисалсан кафаратлъунги гьабеги, диналъул вацал. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицунев Аллагьасдасан хӀадисул къудсиялда: «Дир лагъ диде гӀагарлъулев чӀоларо суннатал жал тӀуразе гьариялдалъун, дие гьев вокьизегӀан. Дие гьев вокьараб мехалъ, дун вукӀуна гьесул берлъун жиндалъун бихьулев, гӀинлъун жиндалъун рагӀулев, кверлъун жиндалъун цо жо босулев, тӀубитӀулев, хӀетӀелъун жиндалъун вилълъанхъулев». Ай кинабниги жоялъ Аллагьас гьесие тавфикъ кьезе буго. Гьелцинги суннатал лъазе гьаре, щиб кколеб аварагасул суннат, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел суннатал кквезе хӀаракат бахъе. وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي جاء بالحق المبين وأرسلته رحمة للعالمين. يا رسول الله، سلام عليك. يا حبيب الله، سلام عليك. يا نبي الله، سلام عليك. صلوات الله عليك. يا صفي الله، سلام عليك. صلوات الله عليك. Гьаб нилъер бугеб жакъа буго эркенлъи. Гьал гӀолохъабазда лъалеб батуларо гьаб, цебехун букӀараб бихьичӀеб мехалъ. Ил Шамил районалъул чагӀарулъун гьанир нилъер доба ХӀебда. Ура, хасол квачаца холеб мехалъги как базе тӀамурал, лъурал ганчӀал чанго нухал кӀалагъоркье сверизабун рукӀана дура. Гьебцин толарогоха. Гьадинаб как базе гьаб киб букӀараб, мажгитал киб букӀараб? Гьадинаб диналъул бицине щолеб киб букӀараб? Гьадамаха абулеб букӀана дол дин гьабул чагӀаца, ай, аманна Аллагьилаха, цо цӀанги щун хин кколеб букӀаниги гӀелаанилаха, диналъе цо эркенлъи гьабизе рес щолаанин абун. Жакъа, диналъул вацал, нилъее гьаб кутакалда рагьун бугоха. Жакъа эркенлъи буго нилъее дуниялалда тӀад кибниги гьечӀеб балагьараб мехалъ, кибниги гьечӀеб эркенлъи буго нилъее жакъа. Бищунго нилъер къваригӀараб жо бицаралда гӀамал гьаби буго, гьабизе бегьулеб, бегьулареб лъаларев чи вукӀунаро, щив вугонаниги. Гьанже гӀамал гьабиялъул хӀакъалъулъги абила цо рагӀаби гъов Абу Дарда, радияллагьу гӀангьу, кӀудияв асхӀаб вукӀана, гьес абулеб буго, жив кутакалда хӀинкъун вугила, ахир къиямасеб къоялъ жив хъакъул гӀаламалде цевеги вахъун, Аллагь жив ахӀилин. Я ГӀуваймир, цинги жиндиеги дицаги абила Аллагьасда: «Лаббайка, я Рабб, гьале дуда цеве вуго, я БетӀергьан». Аллагь жинда цӀехелилан жив хӀинкъун вуго кутакалда гьеб хъакъул гӀаламалда цебе: «Ма гӀамилта фима гӀалимта», щиб гӀамал дуца гьабураб дуда лъараб жоялда жаниб? Дуда гьабизе бегьулебги лъана, бегьуларебги лъана, гьабизе лъикӀабги лъана, квешабги лъана, гьанже гьеб киналдаго жаниб гьеб лъараб жоялда щиб гӀамалха дуца гьабураб абун Аллагьас дида цӀехелил абун, гьелдаса вугила жив кутакалда хӀинкъун. Нилъги дагьаб гӀаги хӀинкъизе ккела, лъаралда гӀамалги гьабизе ккела, Аллагьас нилъее гьеб гьабизеги тавфикъ кьеги.